Hola y bienvenidos a Remedios de Todo. Hoy hablaremos de un problema que afecta no solo a quien lo padece, sino también a quienes duermen cerca, los ronquidos. Aunque muchas veces se toman a la ligera, los ronquidos pueden ser un signo de problemas en la respiración, malos hábitos o incluso apnea del sueño. En este video te mostraré 10 remedios caseros y prácticos para dejar de roncar, además de consejos complementarios que te ayudarán a mejorar tu calidad de sueño y la de quienes te rodean. 10 remedios para dejar de roncar. Dormir de lado. Cuando dormimos boca arriba, la lengua y el paladar blando caen hacia atrás, obstruyendo el paso del aire. Dormir de lado reduce esta obstrucción y mejora la respiración. Mantener un peso saludable. El sobrepeso aumenta el tejido en la garganta, lo que puede provocar ronquidos más fuertes. Bajar algunos kilos puede marcar una gran diferencia. Usar una almohada más alta o especial. Las almohadas diseñadas para elevar la cabeza alinean mejor las vías respiratorias y disminuyen los ronquidos. Mantener la nariz despejada. El uso de lavados nasales con solución salina, tiras nasales o un humidificador puede mejorar la respiración durante la noche. Evitar alcohol y sedantes antes de dormir. Estas sustancias relajan demasiado los músculos de la garganta, provocando vibraciones que generan ronquidos. Infusiones relajantes. El té de manzanilla, valeriana o lavanda ayuda a conciliar el sueño y relajar los músculos sin llegar a la flacidez extrema que producen los ronquidos. Hidratarse adecuadamente. La sequedad en la garganta favorece los ronquidos. Beber suficiente agua durante el día ayuda a mantener las mucosas lubricadas. Ejercicios para la garganta y la lengua. Cantar. Pronunciar vocales de manera exagerada o practicar ejercicios de respiración fortalece los músculos de la garganta, reduciendo los ronquidos. Evitar las cenas pesadas y el exceso de lácteos. Una digestión lenta o el exceso de mucosidad durante la noche aumentan la probabilidad de roncar. Opta por cenas ligeras y termina de comer al menos 2 horas antes de dormir. Elevar la cabecera de la cama. Colocar algunos bloques bajo las patas delanteras de la cama, o un cojín elevado, ayuda a mantener despejadas las vías respiratorias. Consejos complementarios. Rutina de sueño. Acostarse y levantarse a la misma hora mejora la calidad del descanso. Ambiente ideal para dormir. Una habitación fresca, oscura y silenciosa favorece la respiración profunda. Ejercicio físico regular. Mejora la capacidad pulmonar y fortalece los músculos de la garganta. Dejar de fumar. El tabaco irrita la garganta y congestiona las vías respiratorias, aumentando los ronquidos. Consulta médica. Si los ronquidos son muy fuertes, van acompañados de pausas en la respiración o cansancio extremo durante el día, podría tratarse de apnea del sueño. En ese caso es importante acudir a un especialista. Advertencia importante. Estos remedios son efectivos en la mayoría de los casos leves o moderados. Sin embargo, si los ronquidos son persistentes o afectan seriamente la calidad de vida, es necesario acudir al médico para descartar problemas más graves. Y esos fueron los 10 remedios más efectivos para dejar de roncar, junto con consejos extra que te ayudarán a dormir mejor. Cuéntame en los comentarios, ¿cuál de estos remedios piensas probar primero? Si este video te resultó útil, no olvides darle like, compartirlo y suscribirte para más consejos de salud y bienestar. Gracias por ver y hasta la próxima.